Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pamnamakpu taramno cheri ngasi su mahausango Minungshiduna kontra mari suba ariba tangkak amo puduna nakjari mayam ponna taminarasi mapana beni na kawagi makol tabada henja bakana handoke tawi adobo ngamhandi nupanduna amuka hena henjinna phajanduna thammi madawda shukla ka hairagli yamba se matona kauri se emta thoge me danganuko tamin leyo wado hairaga thadokningda kolibadu thandokduna henjagi makutto sammaga phamangga na changlakli se sida nang patharo tanjanuda beni somuk hanna kaurakli bema tabran hainangbo tanjasu beni na kawbaduda yangamabu inthokduna thoke tawi yangama matawduda makuttuna tawraga phamangduda phamhalli aduga manoina khumlakli Madon maku ngawin happy Beni na tana ba hairakpani aduga tapna mo sida layuga horan chaklara goina kong thoroge namyam helakana wada haidana yangambadu thorakli Madon ngangpu thazarasana ihi kharabu phawrabo kamain dawrage phawri phare dudi ai chak thangalokige ko thoro nangso hoi Madon Anido wari sadana thorakle saki macha tholakle badu oi wa haidi yangamba samamada mechina phawba yengde mapala Robert ka angang kharaga insang thongnaba same sari do masu yaw selakle Robert yangamba deng laduna thebidi makok ngawe da hifawbani nawba se shiresin krakalo hoyambo yangamba singdo suna hairakle Ngarang sa hinadina yam chakidabani chakada ngasi su charoidoi rakhangde insangse Robert hiyangam mading duna nakfit ka tawri tanjanuda luka su gari thaujalak duna changai gari dagi fawbu kumthadri law dana hai bhaurakle noina thana chaba thakpage hina bido tawna habana troina handak hanjagi operation ni matangdai Lucas Robert ka su khangnarabani machin yangkraba nupani Robert changa anga yangam bage lokhamdoda sek tharakle Hey, Adamora kibadai nangamay bo ay kasi kaura mali ne ha nang buka nawi dana ina ning singdoy no ibay nasino pa say amta pusi ba Roberto mong hada na nagfitong na hairakle Nungthok ko ay di hawlak ka no Lucas na wangang gitaw ringay marag talakli kailer kayok sida kay sulay mabudi na tida Bartuan piram gitaw ni yang nga maning kalag na kanay no Aigi ni homa dog aigi Matang chari ngay hongoro sida layri ko Aigi di Aiso chuk chara layri si udra Ibay kasu kay dida Yo tari ibay di Wado haido na hundo yung naraga nukli Arke se Isang nga tawag balablaw Ibay gisa yung tilagi Sida layram ni kang dabay Yahurag driba Irabada layhuraban ni Hoida ihada yay Yang nga mabardo na lawraga Kaina bukan hano ne Yare ko na yung wasi Sasa tawro Ay so chara chakrage Yang ambado Hirap niyang laduna Tibong di Liyam tabayadi Shini ni ha Ahoy Chabada kara chop chayi koy di Ngay ko ni Pao matay ni Helay no hewe Ihi Ado harang ning singi Channel do Phone am tataw ni Lao na Ako'y pala kanseda Masoy hong na ba Wajaraban ni Kuy chen bada Hoy Paumpi kreasyonel da so, lag na bahay doon na. Kaya nga mamanong na tiyang nagli. Mamabaling brahay doon na kuying nagli. Tsakom na napihom do, wari sana na, jag thong di. Masya, sa kisumatyo na nga layi basing do siyang nagli, tsak mani. Waring do sasi, diri sa lop. Sa kiso, matyo na haraka daw riwawa do kang ba na, hugat do na, matyagitong ilagli. Matagda ani do, ngahag dito minalay. Ko na thangda yangam mana palap sabchalaga hairakle kasi di limit pati hayeng se ay mga palap lagi majana hairak paduda saki harawi milu pirang thanglakle adobo masi na kangjan biyo imasi na magi matuna masokya ba thawag torok ya doi bebaryang di haidana najawang biyo wado hairam tuna kamkre saki majari yang langalay hawi mapukning do yang ni somda hiyangam ba damin na makwagi kana changlakle
Henja makute phone da mapairaga isau langli. Ai bu jal da lei bai ma ong daga. Ka da dum leina masile ba. Ai am pen dai seni ko. Sauni ba. Ai ma thema ngam breng ge pasi. Saur ai darage. Henja du khang pri khang non thorakli nupa du sunok mi lep laga leiram. Chakru salo. Ai nak ta la kana. La kanina. Ai tu dum la kani. Nang ta dum leine. Henja du mariga kon la du na. Ane. Yamba. Hoi ni. Apan thola ke hai na dro. Lao thok lo yari. Thabak taw haning da bai ina thamamban. Thabak loina le hauri. Yari lao. Henja sunok mi tawrakli. Phamong da ki phat kum thaduna nupa da phirap ingamaga thokre. Nupa do khajik da makok da phat hai duna nokli. Asuna mayam da harau chak jamina duna numit tuma haukre. Mathangi numinto yangambaga henja ga so mayom lom doina leina ba hai duna lakli. Saki shu harau na machaga mamong lakli ga do mai dong duna ongpi de. Asuna nong ni haukre thoi shu mayom la thorak duna leire. Saki ga thoi ga na ayamba henja ga seba tawre. Amarom da ambi thoi ga wangang na de. Warauri ra sauri ra haiba khangba ngamdre. Kanana da warauri no kanana da sauri no. Lucas ke luhong banamit ni. Yang ngamba na hana henja ba nupi mayum da thilam labani. Thoi de Lucas ke yum doina leiram lage. Lisabi leite hai do na manam sibo ke biram laga chat khrabani. Phaning thambalai na mayik naiba leima chudo masetli blouse na sanagi masuletli. Hana ga yung naurabadi henja masada khara jeans leire. Yang ngamba solution ba lawyer do na thorakli. Lo do ba nupya anthok koi kreda. Yamba sidam talao. Yang ngamba samangi nupi ge manak tu changlakli. Kedaure. Se. Naning sem da election biro ba. Ina daw bodo yadri. Yang ngamba so naning da election birakli. Hore na mung nani ko. Ai di phajara bani na toida. Kaisu taw biro ina. Yamba nang se panghai de hai ngonda. Yang ngamba do lore do na. Se lore. Loidore. Ai pi sem ta ngai ri. Yang ngamba henja na tawi do yengaga. Khangam to wangan dro. Hore na mung to shindana. Henja na pa do na hari do ta de fi do meng salmang do da lem na sem jeli. Dongi ba khunguk to pangwangwang banate. Aduna suni. Dongi ba khunguk to pangwangwang banate. Aduna suni thawa sa dre do. Yamba lore jasila. Yang ngamba henja da hai feding namnanga makhoi ka da changkre. Aduga makhota basmina solama pairaga thorakle. Yamba kayina fido de. Hore numidang ingade aduna ne. Henja sunak fe tawri prap changsilak lega nupa dogin mai nakana manuda phachang sinduna thenglakle machenduna. Love you, my caring husband. Wado hairaga thokre yang ngamba sunak minuk mikum tharakle. Saki ke henja ga palap leirami. Yang ngamba na law those thengkre. Asumna yang ngamba na henja ba nupi mayam da thilam nanga mamanga palap nupa mayum lam da langli. Somda henja changak po bada leiba mayam da so loining narakli. Karing suyeng dani. Lebak siga phangba businessman amasong DSP amagi nupi ni khangdabam ta leiramo. Henjari makong dukam gam thangduna changlakli manung hek yobaga sordo phat handorakli. Wakhal da shukhalli. Mai sai se kainom ni na. Asumna matam di haukre borlang to na mandap mayai da phamkre. Ngahak leibaga nupi amana tawduna dele lama pothok pirakle. Angang nupi macha ama buso montek pai duna thorakle. Ngasai kai board meeting thamlamba mayam do kaina da luina meeting thamnarakle. Somda Lucas ki mama do sakida jurol ga tawrakle. Chima ai mause se phajai ni ko. Sakida nok fit tawaduna. Phajai do bodi. Ai ngi mawgi mamanabi ni dana. Wado hainduna halani do nakminne. Dan thadaba matam yorokpa do da henja su thorakle. Manungdagi makuttagi phone do lawthokduna magi ambungda call haifet tawi. Hello, yamba, tambro, kai lege. Manungda lei, nang lei doi, kidawrage. Ai do dan thadaramaga yumdoin halage tawni. Ai wari. Hoi. Ado nang kai ai udi. Wado haiduna koilei leiduna yengi matawduda shomda leiriba nupa do nokfet ka tawdi. Dan thadabado changanga thadawr
aduga ningna lepa lerba jagado aduda muglaw hoi wado haiduna koldu ka illiba fido hairap semduna mamdok mayaiduda dan thadaba jangakli dan thadabado henja mangi nupade yang ningna Lucas ta muksu yengde mana ngasai dan thadaba jangbadu da suni Lucas na michina hairap paisa kaya ni ngakba jamane handa kisu yenglikli matawdu da hiya ngamba makokto phat haiduna nokli khangi magi marup na tawrido luhong loirabatung mawalakna na haiduna langna pham thiba hawribani haido henja sudan thada na nokfit ka tawrakli magi matada haifede ngamduna thorakli magi hanagi mafamduda lao haibagi lagli akoibado haifede nganga call tawge tawringai yangamba langpado ui henja su nokfit tawna thorakli ani do Lucas ki mama do tamna chirol tawrakli ichemse aindi James ki chaga imauga si boina de aingi oininge de onthong na janakri amana sawate amana sudade mit kase pungthan he thal James de nungti urabani da hakjanga dum yangamani da nungai ramani ichaga imauga yangbada awaba khangde haidune sakishinong tuna achaga mamamga da yengling na hairakli nang sa hengdagi phangadoi ani do nuk mi tawri mamdok mayangda machi lengda tumin phamlabaso uhawi mangi marup na thokibado madobada prok jaglakle wakhalda khalakle aina mangi lohongbada di hekhawda loiba fawba kuchenchili aduga mana sida matupura chatkibani ba nungai ni ngona gari manungdeni yangambana kadom chasiga yumdoina dum chalasira henja khumningdago napama yumlomdoina thawr ithan yumda laibado tanbaine longphamda so ilang kokse chikpadang tawi yangama mangi nupina hairidu tai aduga garidu thawna phalap yenglakli garidu lambi matai mada khamlanga maningda yawrima fido lamtanan chanbirakli icha thoisi lamyam helene mama yamna wale henja danokduna yangamba denglakli yangamba makutuna henjagi mapukta pairakli icha thoi lamhenugo mama wahanganu icha thoi bara icha thoi bira yengse so mama ne yade do nang mama se bet ni ko henja danokladuna aidi nahana khangina aduga ngonda haidaba adabura ane miron bakandane masalumbada adudine angangda nupine aduga yangaba nupani aduna ina khanbada yamunga igagi jase nupa mali oi soidoini nupa yangama mangi nupina wangangi do nukmi garinge steering do makutna thamduna nukmi tari jagadu ma solam hangoina tawi adudagi khara chatlade mi dum kungkani haiba mafamduda dum khangli ado yambong ichasanu pawledi kaiming thone atopa minga harakanu ko ichagidi nupi ogera nupa ogera aina nahana thonma lokhrabani is kaimingana tholiba yangamba henjagi makutu lamduna jena paisali nangi mingdagi thoi lauredana aduga igi mingdagi ngam lauraga Nungcthoi baina thondoini aduga nupi waragana Nungcthoi biena haire yam haire ming thonbaga yangamba sunok lekli yamba halasidana lambi sida sum leire halase ada laibaso adum langangdoini marang lohongba numit ida adu oishu ai kana dum leijageba promise ashumna henchan haibadai nupa mayumdoina thauri lohongba suloikri mangani chakau baso matamdi sum hongki thoi ambida haidrabaso lonna tomthinga damak pau phaungne aduga amaromda tomthina tamniba school dogi founder do Robert oirambana ka hina komkri tomthinga pau phauna badadi thama dagi ani dai ahom sum hongkibana henjasu angang unari man haibadu makni angang do nupa oirami maming do yangambana haibadu dum tholi Thebisananda yana diningai dawjabani mana maming thoni hainduna adubu mabungna dumang amkre Jahi taruki matungdani ilanglangi yumdo sumangdana khutki leiting kayanga loinana ningthina semlanga khalliba mando mamdorandugi mayaidana isai sakpi palasingna isai sakli hene inot hapago som imungdani kappi angang nupa majado kappi makhol hauna
Mapi soro ro dari yang ngamba sumacha ma thembani yade adumang kaptuna manigi manakta laikre oiraroi khangladuna magi nupi bu thirakli sana sana henjado tahan thorakle hanaga manaje henjaso masado khajik nuirame adubu ka hena noibudi natti noihende magi nupana angang sei jangi manakta kapalai sei nangam chala lokthok tu chalo aina lokthok ku yade hai aisi somda thadok yandri andoini wado hairaga thokre mapi foundation balloin dribani amada mo kuchen bada machana laiba kanu da changnakle machana padu magi mani sida yeng kaple machana so hairi nesia nesinang dress lotion ai tang lai hoba to lai aisini nesia nesinang dress lotion no hairaga oh som lotion le Thoisumagi maya thoingi matang duda mapiga tarakli hanja sa mataw sengdo mahag inglaga majagi nagto jang silakli mamagi thoi sida lao si mamaga ne ninigi lohong bayang na baloy silo si ngamthoy ba mama ding khalai mamay machando mapi na pumlup-luple mamagi ba nagto jang silai majaba sa pamkhatpiri mama tu nini sisikiri ba majatoy ai thaba maga majatoi mama nene si se chadan nganu ko nene si chadan no ai sini henja samajagi mapidu tai thokduna themlaga puthorakle macha thoi nene si do masak phajadro mayamga kiradana ngamthoi baki haibago makok tunomli henja sawa makha tarakle adu mayam ki bado nangsune nene si thinba yongna bani kerusila mamanga phirol phajabaga selaga ne Nini sigaso photo ga kapteni Majama them duna makhong makut sing na hamdakpi aduga upu dagi majana se na bani haidana thammi ba kurta do lok thok tuna se le mama gi thoi nang nini sigi mangda kapya de ko mama nini si se chatla doi ro ai ngi nang ta lai ro dro leini da nini si na ko magi maya thoi manakta adum lakte ni nang mama na haibadu ka wya de ko nini sigi mangda kapya de ngamte basu kanyam tamago makokodu nomli hanja samaja maluisen baloi baga ma sofi insinduna majabu makot samdana thorakle thabak de yamba ko mabani yumdu da leiba angang singna ayam baloina tawbana sagaina dai chawbagi miyam leibaduda thabak khara khajik chin maman bani yanga mama jambo bada hanja de gilawduna pamli jenge watpa kai kai hangbiro chal masado khorena mawan tharakani hanja so hai haidona machana leiba kanu da changnakle somda hyangam baso machana padu ga tawduna isai sakpi pungei basingduda paisa thari asumna ngai hang leibaga bor seo rakre somda thoiso mihal pangchong la chongi magi maya thoina kappa khangbagi mamit ngang na leibadu maduna mu henkre photo ka payaba kapi asumna hanjana tawduna thaibu mandok mayai da thangdok pirakle kudu hokpagi matang duni mayam na khoba khobado ngamthoi basu kari bu khan manu khangde mayam khunei haiduna pangkhoda khoi ma saharang budu lakselli kaina thin bagi matang ni ngamthoi bagi ningai da kaina gi kari do da mani sigena kanda mamana pamduna phamli ngamthoi ba kapi yam kapi mani le horani khangbadai dan thada ba changbada ani do sena bangamde ngamthoi basu mani sibu chuena konduna kapi thoiso do mangai lehore magi mani nungsibi mamulu na tangbiba magi mani nungsibi do mani na tattana thamjin hayoin hairei nini si toina lakani haiduna ama chetki matom dangai hore matom dangai ra kandada thoidu yang hangbagom mathanda mukpe na kaple aduga joy masendo amamam loiselli abisu kana changnakle chakchana blo thoishuan thoraktuna solution khige Abisu wangangakti jai basingdo ma solution bayawrakli aduga chakjana ba makhada kumai ahal nei bayum natte ambingi mamaga mapanga so majagi luhombado haifeti yawrami bardono na tawmani mamanga mapanga do kagnangang na banatti aduga yumdo thabak subi ani thammi yangam bana sinbani loina yumdo de hana makoina madam khara mamaga gyanadri kana laiba yumdo da oina lei chakto badong thai mathakta karakli abi leiramdi Madubada ko yenga balcony adom da thorakle
Kidore na tumda, tumulaudana. Ambiyon thoktu na yenga I, matawdu pura, Thoi na paraga, namlay lesan mamali matawdu. Thoi, nungay tabaga soy mangkri. Yang ningde, thoray macha, ay na para lebasi mga kri ne. Ambido haifeta magyenga kon thokri. Ay say, mufandorage na kalamabane. Thai na inang, kupag thabado. Adoy sorry. Kaya day sunang nebado konari dun harakangi. Madam dudadi, nang sakse, yapti. Howdid the book haramature go isilapasida pazabay wane. Ngauki by one aid. A bit of paid up ning naduna. Kupak to the punishmento, be bataridana. Hoping with picture rope, then I say, Nango Rabani. Kangabong Side. A two idea. Why do I dana, Makoto Jinga Posentry? Pong the Paniam Tingly, Taratang Dowdy. Nungcthoi ba sumabok at tumba jangkri, kapaya ba kapagani jangkri doso. Matum da goiri, kahen na, mayam na sulunod dawi. Som da henja na pamung da pamni, pamtari. Yang amajang silaglaga. Oh, darling. Kaning di ko hano ba? Aja, hano di ko. Ija chahitaw da ngay bani. Nang na hano da so, ay mita di hano rin. Say, tum na mataw biro. Ay may met say, am da taro kige. Wado hairaga washroom lo madom do jangkri. Yang masang majangom henjagi pisi to parak inarakli. Hoi ginupi, itana pala itu consider romansam na dawsidana. Uina danaga kesana mi dawsimi. Henjana pa do na hairi do dandi nakandagi face wash to long do na mamay do sing na tathokli. Adugo tawalakang budo na mamay do taythok na thorakli. Adu phawa do mang inarakli na pa do. Dressing table among the Lairiba, Jermajada the Pamnanga, Grim Day Silly. Honupi, Anginopi, Honuxibi, Tawai. Aingijag Mama, Nang Pudabrame. Wando Lugrinay, Gum Chat Kriagatuna. Yanga Masunere E, Makogi Pamunga, you Fadringay, and Jagi Makoto Panduna, Mangontam the Ting Silly. Lam Hello some high say, Pegido. And Jagirup Girup Negni. Tado Gwemba. Ay thaway nung ay dribani. Kaya Koy dyan lay daway. Yang ang madunok na doon na Ichanthoi so nang sujapang manay na. Yang ang mananok nung tanahali do som na nubido di nabipopop da kay kaplak di. Kap ka numinang ba? Sung ka palay na. Yung siyang hangi. Hayang Ichanthoi na hanggal ka. Panihang nga di kay numakam day si. Dyan nuluhong kibanimi. Yung si Tadoga, Jackie Benadi. Adusho Hardy, Marie Deloitte. That was it. Wado Haido na Kudunga Surakli, Nupama sa Surakli ba, Manginupigi Makoto Pardo na Sum Itali Raso, Nuxibuyam Helisibu Kaigino. Kahangdi. Ado na yan ba? Yamong naman di, ibasin ko na pibi maminang sisi. Ay pansisi na layin mamakaydi kawas mamang naroy. Mapog tarik layin hay na ba do tasa na rin base. Kaya gumalayon batok lagadi mapog kodinggi. Yamong iminong sito da ngaujagi. Yamong iminong sito na ay numadampong bada haraw na dabang layjagi ko. Wado hay bahagray baga napamangi mata na jang do na dana nufit katawrakli. Napamaso at jinukajikling nukfit daw na Masumagi thawai oiri bido bo jene konselde.